Rindi Subano, dugas Selasa 12 Oktober tuntuta tekén Jaksa Penuntut Umum Ni Madé Lumisensi Neotroni Bogolan 12 Tiban. Jaksa Lumisensi nyelasang, terdakwa Rindi Subarno terbukti ngelanggar Undang-Undang Narkotika. Sing ja Bogolan dogén, terdakwa ané asalné uli Banyuwangi, Jawa Timur, masih tuntuta pidana denda gedénné 1,5 miliar rupiah. Terdakwa tangkepa Direktorat Narkoba Polda Bali di kamar kosné, Jalan Tukad Pancoran Panjer, Denpasar Selatan, 5 Juli 2021 pukul 19. Polisi makatang pakét sabu baatné 20,57 gram neto, ada masih timbangan digital, bendel plastik klip dadua, ajak barang bukti ané lénan. Pas interogasiné, terdakwa ngaku pakét sabu bakatanga uli anak madan Medi ané jani dadi DPO. Terdakwa magaé dadi tukang tempel sabu banga upah ajak Medi. Terdakwa suba maan upah uli Medi lioné 3 juta rupiah. Tim Bali Express ngelaporang.